Wel, dyma fi yn Trefeca ar bore hyfryd o Wanwyn, lle gogonyddus yma yn Ne Cymru. Mae'n ysbrydol, mae'n hanesyddol, mae'n hyfryd i gael gwyliau neu encilio. Dwi yma i ddarganfod mwy am y lle rhyfeddol yma, so dewch gyda mi wrth i ni ffindio mas mwy. Wel, dwi yma gyda Owen Griffiths, ac Owen, wyt ti'n rhan o'r tîm yma yn Trefeca. A peth cyntaf ti'n gweld wrth ddod mewn i'r car park yw fod yna geiriau Lladin uwch ben y drws. So, beth yw ystyr y geiriau yma? Wel, mae'r geiriau yn dod o'r Beibl, o'r llyfr Diharebion, a maen nhw'n golygu ofn yr arglwydd yw dechreuad doethineb. Mae'n hatgoffa ni taw coleg diwynyddol, oedd Trefeca ar un adeg, ond hefyd mae'n arwyddocad o beth sy'n mynd ymlaen yma heddi, sef mae Trefeca nawr yn lle encil, lle mae pobl yn gallu dod i cysylltu gyda Duw a treulio chydig o amser mewn gweddi. A mae'r geiriau yn arwyddocad, mae lle yn arwyddocad, a lot o hanes, lot o ysbrydoldeb dros y canrifodd? Wel, rwy'n siŵr bod pawb wedi, bron pawb sydd yn gwylio hwn wedi clywed am Howell Harris a'i TA oedd Trefeca yn reiddiol. Ac ers ni, mae wedi bod yn, mae'n holl bwysig, really, i Gristnogaeth yng Nghymru. Wel, Owen, beth yw ti sy'n mor bwysig am y lle yma? Wel, y ffordd gorau i fi ateb y cwestiwn yna yw i'ch cymryd chi am dro. Diolch i ti. Can i fynd e? Wel, Owen, dyma ni'n sefyll nes i giat sy'n yn arwain mewn i ryw fath o lle eitha tywyll, ogof neu rhywbeth, ond mae'r lle yma'n bwysig, wy'n deall, ynglyn â dechreuad Trefeca. Ydy. Ffynon ydy hon, ffynon Santes Ann, ond mae'r ffynon yma'n gysylltiedig gyda hanes Santes Elined. Nawr, tywysoges oedd Santes Elined yn y 5eg canrif, tywysoges ond eto Cristion. Ac oedd ei theulu hi'n trio cael hi briodi tywysog yr ardal oedd yn pagan, felly oedd rhaid iddi ffoi. A dyma lle dath hi mwyn chwilio am lloches a nath hi cuddio yn y ffynon yma. Felly mae hanes Cristnogaeth yma yn Trefeca yn mynd nôl dros 1,000 o flynyddau. Waw. Helo, Owen. So, beth sy'n troi fyna te? Wel, tu ôl i'r dws yma, gethyn, mae gwir trysor Coleg Trefeca, sef tŷ Howell Harris, lle bu Howell Harris a'i teulu yn byw. Ond y peth yw, os ydych chi eisiau gweld y tŷ yma, bydd yn rhaid i chi dod. Wel, Owen, i ni ti fewn mewn adeilad sy'n teimlo'n wahanol iawn i gweddill yr adeilad. Mae'n braidd yn fwy modern, byddwn ni'n dweud. Mae yna eitha amddenol, ac eto mae yna naws addoli yn y lle yma. So, beth sy'n digwydd fan hyn? Wel, dyma yw capel y Coleg Trefeca, a mae'n ofod sydd yn holl bwysig i beth sydd yn mynd ymlaen yng Ngholeg Trefeca, yn enwedig yr encilion i ni'n cael yma.
So, Owen, ti'n sôn am encilion a bobl sy'n dod i aros yma. So, yn y prif adeilad, y tŷ dros y ffordd, dyn ni sôn am y llety, yr ystafellodd, pethau anfodol fel y bwyd ag ati? Ie, wel, mae'r ystafelloedd, maen nhw'n arbennig, dweud y gwir. Mae'n holl bwysig i ni yn bod ni'n rhoi croeso i bawb sydd yn dod, sydd yn adlewyrchu, wel, i ddweud y gwir, croeso mae Duw yn rhoi i ni. Felly mae'r ystafelloedd yn bwysig ofnadw ac i ddweud y gwir, maen nhw'n hefyd, mae pob ystafell yn ensuite, enghraifft, a maen nhw'n modern iawn. Ac i ddweud y gwir, wel y bwyd, dyna beth sydd yn gwerthu Coleg Trefeca, mae'n wych. So, dyw llyn Llangors ddim yn rhy bell o fan hyn te? Nac di, dim ond cwpl o funudau lawr y heo, na gyd. A mae'n lle diddorol iawn, mae'n lle prydferth ofnadw ac hefyd mae yna cranog wedi adeiladu dros y ddŵr hefyd. Bys ni'n annog chi i ymweld ar lle. O, diolch i ti, wel, yn credu a fi'n ar yn ffordd gatre. So, wel, diolch i ti am y croesoedd i'r gwahoddiad. Wel, diolch i chi am ddod. Mae wedi bod yn hyfryd i'ch gweld chi ac i croesawu chi yma i Trefeca. Diolch. Diolch yn fawr i ti. Croesawu.